kubwatekana negekoro kyo mugusi okuiborwa komwana asenka gosase kenyoro negento mugusi kurokare arekorora buna nebisio binene hebio birengete kwagenderia egesaku igatia bagaka abwanyara ko babagusanga negitase nekegagia nsoko TV nigo bono bakorera buna mugusi nigare arenge no gosemeria buna okuibora na kugo kugenderia egesaku egento boigo kegotebekana buna nekegwa kurwase nyasaye murikito Vincent Monda na twariganiro robot rwasenchere bwikira kwa James Mengo nyanja esokoro ekaro mwana ibwirwe igento yekobo no kogoka bantu bamente nganaso igonye no igento ikuru kubutenenku wamente kanire nje ngoro kwa otenyo nayo bwogendi asinga yo mugusi ubutenenku bwo mugusi n'abantu ekarabwata abana asemeyegeria mwamugusi abegete motwe no kuiborwa kwa mwana asegesaku kyo mugusi okoiborwa ngo bwatengenche yaye eye bwatemeroberie ndemenene gati omwana gakoiborwa goseka ibwerwe negetambokero omugusi agoteba kegocha n'obuyo bonge asegesaku gito bono okuiburu kwa mwana igokogo chaime egati yo mumura no munyaruka akaraba omiranire imeyoko nyomana kondegero munori abugoriti oburutaburia iga asekigusi gagotebwa ari neto mutegoro gusari murito umwana yakara atokire n'umwana yakara ikira so kubwense umwana n'ubutinenku asomugusi James Mengo nyancha bakubwaterana no tenyo musinto bwogendi nigo bakobekanamo na kongirania matukago chamagaga elio komanyana wesemia mange igoro yo komente gesaku wetere nyangi yo kuiborwa kubwatekana nabagaka babege koro ekero chinga kicho cyarekoba no moyega boigo ore gutunyanwa na kubwatisi wa mone amate yonsi ekyo kereke orokerere buna no gusanga motwensi na boigo mogoko monene asemwa mugusi abantu nko babali ngamo banyina bakumubwatisi kumurwanisi sigi yuko iburu mwana bali kuibura bweka na bagaka mbali ko bale baka bali kuna gwenjuka nangeiga leko eraise koba usinyiru gusukuma mwana iche bagaka nkurangiru balenge bacha ko mwachingu chinguru ichi ari kurukubuta bagaka mukungu ari gubuta mukungu na baka bali gubuta mukungu nde mwana kara ibwirwe onyo iburu mwana umwisia umugake isokenga ine sukunyuma na bokumanya mwana umwisia ibwirwe nkige kworokia abangina baba kwirira atakujigoro uchigoro aiririri paka gatano waturate bigukwa manyango mwana iburu nyumba no mwisia onye no mwana iburu nyaruka usege sagana bari kwirira atakujinse aiririri bakura ujinse bari atakatatu kwa manyango mwana iburu ngina monto osenaendo mongina oyo ikire kuru muteigoro nigare kababu no mware oyo igoro mwana mongina oyo yakababu no mware waruka yakaba nyumba alindire paka ikioma lende nabo mundaro we ikioma ngintu ikioma kigari aeseli kobu kona tabali ngintu giatigara gochio yekugubono likiagure ine kiagubutuko musenye kya gutinza kyanda bujikuira onye no mwana umumura umongino yari gutigorobere rwabulio robere rukuri paka mambia liliakubuka mambia umanya gosoka ubeke gesero mutwe oteba engora onderere asenge nchobu nabo konyagokia nabo ige bintu byonchoreria abangina nigo bono bakonyorera abana asekinye gitalia makiaya iligokia ni mechando nabo ige mebasoka no emenge unogo sirio bogema igetambukero boigo kegosegetwa moneke ombekeri kya bochano nsengima WHO mwamugusi kago chengero komentakana kumubaro asegesaku kwetero koiborwa kwa mwana onsinkianda korende ili komindi ribuna yeo moko monyo kama batebe muzangura ndutwame umoko monyo kama batebe muzangura ndutwame batebe muzangura ndutwame torodi kinsonga bogirango tohebona liliana kwa uraira chingero kunyangero minto mutako waka jonzi mwakene mole muikabondo igwakania maguru chiengwe uraira chingero kunyangero yo mokungo ziko moino kaebozi ulinsi yaye mokungo ziko moino kaebozi ulinsi yaye egento karo mwana ibwiru abantu balenge kogokera nkiringa ukuno komentekana no kogenderera ikwegesaku nyombi yagendereire
Mwana nebisi. Omwana nebisio. Nebisio. Naende bate omwana nekegwa. Ankyo kande omwana oiboirwe ngochare kwa erieta egetambukero omugusi akoroka ogwasimoria. Nche Vincent Monda na kwariganiria aya Imeya Nsoko TV.